We're a sovereign state, and we will never fall into a state of helplessness where we feel we are being undermined. Umongameli Cyril Ramaphosa kwasemelika kweli uGqr Ruben Brickley ngokuziphatha ngendlela engathandekiyo. Umasipala wesitili amantsholo eMpuma Koloni uthi uxhalabile ngabahlali ababeka ubomi babo emngciphekweni banqumle imilambo ephuphumayo. Inkosi Mazole isicaka sivumile sisamkela nani babukeli bethu kwijelo iTTT lingaphosi kawuleni wahuqa. Umongameli Cyril Ramaphosa uyichaze indlela eziphethe ngayo nozakuza kwasemelika kweli uGqr Ruben Brickley njengengathandekiyo. Lo nozakuza utshole urhulumente weli ngokunceda iRussia ngezixhobo kwimfazwe ilwa nelizwe lase-Ukraine. Umongameli ukuthethe okungethuba ethetha namalungu eyona ngingqi inkulu yeqela lakhe ANC eThekwini. Umongameli kwathe udlimbathi noxa wakhe waseRussia umongameli Vladimir Putin ngemiba equka ezopolitiko kwihlabathi, ukhuseleko lokutya kunye nokufumaneka kwesisombululo kule mfazwe neUkraine. Eningizimu Afrika kanye neMelika abuhle kahle. Uhulumeni waseNingizimu Afrika awuzange wathathe kahle amazwi enxusa laseMelika uRuben Brickley othi eNingizimu Afrika yanika izwe laseRussia ikhali kwimpi ephakathi kweRussia kanye neUkraine. Umongameli waseNingizimu Afrika uthi iNingizimu Afrika yizwe eliyimele angeke lizwe ngamanye amazwe. We agreed on the processes that we are going to embark upon to address these matters. Now, surprise, surprise, the American ambassador comes to South Africa back and he accuses us. He accuses us and launches an attack against us, which we found, distasteful, because at a diplomatic level, we don't do things like that. But in any event, our Minister of International Relations had a meeting with him yesterday, expressed South Africa's disappointment in him, and he then apologized. Umongameli waseRussia uVladimir Putin uphinde wakhuluma nomongameli Cyril Ramaphosa izolo lapho abakhulume ngesimo sepolitiki emhlabeni wonke kanye futhi nenqunguthela yeBRICS ezayo kulonyaka lana eNingizimu Afrika. Inkantolo yezwelonke phecelezi ICC isikhiphe igunya lokuboshwa kumongameli waseRussia lapho eNingizimu Afrika kumele imbophe umongameli Vladimir Putin waseRussia uma eza lana eNingizimu Afrika. Umongameli Ramaphosa uthi uhulumeni waseNingizimu Afrika usayidingida lolu daba. We don't feel undermined by the United States. We are interacting with the United States. I mean, these things happen and we have to deal with them politically and diplomatically. We're a sovereign state. Kwizinto ezithinta iqembu elibusayo umongameli weANC ubedingadinga izinkinga ezibhekene neANC kwesifunda saso esikhulukazi iThekwini region lapho kusasa azophinde akhulume nesigungu esiphezulu sesifundazwe. There is no decision, there is no reason. There's no plan to disband the PEC. We've got a leadership that is leading this province. So those rumors are rumors that are just flying around in the sky. Esigungu esibhekele ukusebenza mihla namalanga seANC sizobhunga nazo zonke izifunda eziyishumi-nane zesifundazwe ukuze kuzothola izixazululo zeinkinga esikhungethe lesifundazwe. Ngingusamkele Maseko kwizindaba zeSABC ngibika ngiseThekwini. Kusenjalo iEFF imemelela ukuba agxothwe nozakuza kwasemelika kweli njengoba kuvuke ukugxeleshana ngezigondo zamehlo phakathi kwePitoli neWashington emva kokuba nozakuza etsholo uMzantsi Afrika ngokunika iRussia izixhobelwa ngazo eUkraine. Iqela lesithathu ngobukhulu eParlamente lifuna unozakuzaku eMelika kweli uGqr Ruben Brickley agxothwe kweli. Usihlalo kazwelonke we-EFF uVeronica Mente uthi uGqr Brickley uthethe utyatyiwe kwaye inyathelo lakhe liphezu kokugrogrisa eli. His bags and go back home, because you cannot have a person who just get excited
and start to be accusing a sovereign country in its own shores to say, no, this is what has happened. I-EFF ithi Melika ifuna uqinisekisa ukuba ingqungquthela ezayo yamazwe e-BRICS kweli ibanjwa engekho umongameli Vladimir Putin waseRussia. Itsho ibongoza urhulumente okhokelwa yi-ANC angavumi ngokuvunyiswa. South Africa should not even shake a bit. If the BRICS summit is supposed to be here, it must happen. And no one here is going to arrest Putin. Because first and foremost, the US is not even the member of the ICC. Elqela lithi ingqungquthela ye-BRICS iza kunceda eli kwingxaki yalo yombane phakathi kwezinye. We must have the BRICS summit because we are also looking forward to that summit in terms of providing solutions to our economic downward spiral we see right now. We are looking for solutions for our energy supply. I-EFF ityhola iMelika ngokuba nguNtakampuku. Them having the relationship with Israel when Israel is doing all those wrong things and committing all those atrocities to the people of Palestine that are today homeless. Kwezasekhaya i-EFF ithi ivule ityala ngokwabiwa kwezigadla zomasipala ombhaxa wasekuruleni kwaye iyathemba ukuba lo mba uza kusonjululwa kungekudala. Ukanti umthunywa kamongameli Cyril Ramaphosa ugqirha Mufamadi uthi lube impumelelo utyelelo lwakhe lwaseburhulumenteni kutshanje kwilizwe laseMelika. Ethetha nonondaba ugqirha Mufamadi uphawule nangomba wenqanawa yaseRussia uLady R eyangena kweli Samuelstown kwiphondo lentshona koloni ngelidla ukuhlaselwa ilizwe lase-Ukraine. Uthe bakwazile ukudibana nabantu abaza kuba likhubalo kumgaqo ojongene nohlumo lwezoqoqosho nokuvula amathuba kwilizwekazi i-Afrika i-AGOA ngamafutshane. Immediately upon becoming aware of this, and when I'm saying we, I'm speaking as the special envoy of the president felt that he needs to understand this, get to the bottom of it. Our interlocutors got to know from us as to what it is that we are doing about this matter. Of course, they conveyed their concerns before we traveled to the US about this matter to our government. But as I say, we are acting on this matter not only because we understand the consternation of our friends globally, that includes the United States of America, but because it is in our own interest to understand what happened. Umasipala wesile amathole empuma koloni uthi uxhalabile ngabahlala babeka ubomi babo emngciphekweni banqumle imilambo ephuphumayo. Iividiyo ezijikeleza kumakhasi onxibelelwano zibonisa abahlali benza imigudu bewela imilambo ezeleyo. Ukuna njengoko zikhukhulisekile ibhlorho kwindawo ezithile. Akukabikho ngxelo ngomuntu oswelekileyo. Umasipala usaphanda ngomonakalo. Intatheli yethu abongile Yantyisi incokole nomanejala womasipala wesile amathole ngalomba. Zinangamandla kwiphondo lempuma koloni ziyaqhubekeka ukudala umonakalo ingakumbi kumasipala wesithili amathole. Kuyabonakala kwividiyo ezithe abantu bazama ukuwela imilambo egcwele kakhulu ngamanzi nalapho bebeka ubomi babo esichengeni. Kodwa ke ukusichubela banzi masamkele ophuma kumasipala yesithili amathole district utata uBhekisi Samthembu. Tata siyabulela kakhulu ngexesha lakho ukuzokuthika ngokunjeba imvula zisina umonakalo ungakanani. Enkosi msasazi siyabulela ngexesha lakho sibulise nakubaphulaphula emakhaya. Umonakalo kulesithili sasemathole uaffecte kakhulu indawo ese 138 eMbashe nelale kuthiwa ikwafoloko. Ngokwelixesha msasazi sithetha ngoku besingakabi nazo i-fatalities asikaswelekelwa abantu. Kodwa ke siyaqhubekeka ngokuxwayisa abantu ukuthi bangayi kule mvula le overflow. And also nenye into i-team zethu zikhona
on the ground to make sure that isi-responder ngokufanelekileyo. And enye into esawuyenza ke msasazi xa zigqitha ezimvula eziqhubekekayo ngoku sizakwenza i-assessment ezimasipala sibone ukuthi luphi uncedo olubahlaleni. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho dad. Sizithathe izintambo sizibuyisele kuni eGauteng. Kwalapha ezindabeni kusweleka abantu abathandathu kwingozi yokungqubana kwebhasi ezimbini kuhola wendlela u-N2 eMosel Bay eNtshona Koloni. Kodwa masithi umuntu wanevenkileni kuqala. Sinamkela kwakhona kwindaba zelijelo uyakwazi ukubukela kwakhona izindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe umongameli Cyril Ramaphosa uyichaze indlela aziphethe ngayo nozakuzaku wasemelika kweli ugqirha Ruben Priti njengengathandekiyo. Nozakuzaku utyhole urhulumente weli ngokunceda iRussia ngezixhobo kwimfazwe eyilwa nelizwe lase-Ukraine. Umongameli ukuthethe oku ngethuba ingqe inkulu yeqela lakhe i-ANC eThekwini. Kusweleka abantu abathandathu kwingozi yokungqubana kwebhasi ezimbini kuhola wendlela u-N2 eMosel Bay eNtshona Koloni. Abakwantsasana bathi amaxhoba aquka abaqhubi beebhasi zombini ngabantu abangama-25 abonzakeleyo baze babalekiselwa esibhedlele. Lelwa ukuba enye yezi bhasi ibisuka eKapa logama enye ibijongise eGeorge xa le ngozi bisenzeka. Preliminary reports suggest that one bus took an incorrect turn-off, leading it to move into oncoming traffic. Forensic pathology services will be verifying all fatalities. Isebe lezempilo lithi abakhweli abahlanu abangxwelegekileyo babalekiselwe esibhedlele bamkeleka. 47 patients were seen at Municipal Bay Hospital's emergency centre this morning, of which 2 were admitted as a result of a bus accident near Municipal Bay. 3 patients are being transferred to George Hospital for further treatment. Iqela lengcaphephe kuhlolo limaxhapheshu nophando lonobangela wolungquzulwano lwengozi. I would like to thank all the emergency services involved in responding at the scene, and I wish a speedy recovery to those who are injured. A team of experts will investigate the cause of the crash, and once the cause has been determined, we must all use the learnings to make our roads safer. Abakhweli abashiyekileyo bathuthelwe kwiindawo bebebhalele kuzo ziinkampani zebhasi ezibandakanyekayo. Abahlali belali zaseMpuma Koloni bavakalise inkxalabo ngokungafumaneki kwamanzi kobubusika. Abahlali belali yasemdeni kuqumbu bathi phantse kube sisithuba esingangonyaka bengasawafumana amanzi acocekileyo. Bathi nangona benalo idama neziko lococo lwamanzi kodwa basasele emaquleni nezilwanyana. Ukukha amanzi emithonjeni sele into eqhelekileyo kuluntu lwasemdeni. Oomama nabantwana bagcwala kulomthombo imihla nezolo. Nangona nje impompo zafakelwa sekuzophela unyaka kungekho manzi. Siyawethuka xa wephuma siyagijima. Sithele ematankini. Ayonto eqhelekileyo. Siwakhapha emfuleni. Njengoba ubunibona ndiyokhapha emfuleni. Sikhapha siselapha nenkomo negusha. Idami ichulunca lokhiwa ukuze uluntu lufumane amanzi acocekileyo. Kodwa uninzi lusasokola. Eldam lalekhelwe ukuba lizawuseva ilali ezi-52. Kodwa kunamhlanje amanzi awaphumi. Iitepu zafakwa itepu kuzo zonke ezilali. Kodwa wona amanzi awaphumi zihombisile. Ukuphazamiseka kwemibhobho nokunxibelelana ngokungekho semthethweni ingangonobangela. Kuba ngamatyela athile abahlali baye bayivalele valve lonto yenza amanzi angafiki kwelinye icala lelali. Yasenza ke lonto lesaqulunqa ikomiti ezawujongana nalombandela ukwenzela basikwazi uba nesombululo kule ngxaki. But kuyabonakala kuba ke le komiti sisekileyo ifuna ukuqinisa benamandla okwazi ukungenela kwezingxaki. Uluntu luxhalabile nanjengoko amanzi enqaba nangakumbi ebusika. Ukanti umasipala wesithili owaThambo uthi uzama ukuqinisekisa ukuba lomba uyasonjululwa. Ndingulwandile Mbulali kuqumbu. Abahlali nabahlawuleli beenkonzo zikamasipala eMsunduzi eMgungundlovu babongoza kubalawula ukuba baphinde bayiqwalasele inkqubo yentlawulo nkalo zonke abathi abatyabula. Lo masipala uthi le nkqubo ihlawulisa nkalo zonke ilungiselelwe ukunceda abahlali ekubhataleni amatyala. Kubonakala le nkqubo ibangele ukubhideka nokuxhalaba kubahlali.
Khan waseNothdale uthi incwadi yakhe yesikweletu sikagesi namanzi ngenyanga edlule kwakungu-1,500 wamarandi nathi wayikhokha le mali. I'm not left with a cent after paying my current account. There's no money for food and other stuff. So where do I get now 800 rand to pay by the 15th? Now I was told if I don't pay this amount by the 15th, I will be disconnected. Lona ungomunye wezakhamuzi ezakhelele lidolobha ezingaphezu kwa-500,000. We are paying our current account and that is all. We are only going to pay our current account and we're not paying nothing more because we cannot afford it. Inhlangano yabakhokhi bentela isisabise ngokuhambisa lolu daba enkantolo. The challenge is that the municipality has actually introduced this system incorrectly, as well as it's unlawful. Inhlangano iDemocratic Alliance ihole imashi ebheke ehholo ledolobha. Sase sithatha isinqumo njengomkhandlu asiwehlule ama statement awabahlali siwakhiphe ngomhla ka-15 inyanga nenyanga, owakahulumeni kanye nosomabhizinisi siqhubeke sikhiphe uma kuphela inyanga. uMapholoba uphikile ukuthi kunezinkinga ngalolu hlelo kodwa akakwazanga ukuthi achaze ukuthi kungani abanye bethola izikweletu eziphezulu. Mlondi Khadebe, SABC News, eMgungundlovu. I-University yaseMpumalanga ibhiyozele iminyaka elishumi yasekwayo. Le university yenye university ezimbini ezasekwa phansi kohulumende wedemocracy ngo-2013. Kule mpelaveki le university ibambe umsitho othweso sidanga apho abafundi abangaphezulu kwe-1,200 bethwaliswe izidanga zemfundo enomsila eMbombela. iYunivesithi yaseMpumalanga igqiba iminyaka elishumi yaqala ngokwamkela abafundi abali-169 xa kunamhlanje bamkela abafundi abangaphaya kwama-8,000 igqithisa inkqubo ezingama-65. uJesse Stein oneminyaka engama-21 ongoyena ugqwese waphuma izandla kule dyunivesithi iphela uthi ungowokuqala ukuba sisithwalandwe kusapho lwakhe. I'm very grateful for UNP for honoring its students and for really making sure that they make their students feel appreciated and give us a reason to continue to work hard. Abanye abafundi abathe babazizinxiba mxhaka bathi bayazingqina izingqi zale dyunivesithi njengoko ibahlahlele indlela yokulandela amaphupha wabo. Kunjalo nje yokuhlaba bekhangele kumhlaba wempangelo nokuphumelela. The University of Mpumalanga has been a great benefit for us students who are international. Creating opportunities is what we live here at UMP. As a result, I managed to go to UK. Usekela Ngqonyela wale dyunivesithi uthi ukusungulwa kwale dyunivesithi kudilize indonga khona ukuze abantu baseMpumalanga nakumazwe asebumelwaneni baxhamle banxonxothe kulomthombo wemfundo. Without this university, those students would have had to go to other institutions in other provinces. iYunivesithi yaseMpumalanga inethemba lokuchongwa njengenye yedyunivesithi ezisemanqwanqweni kweli lizwe. Eliziko lolwazi liza kwandisa amacandelo walo yaye liyanqambaza nezicwangciso zokusungula icandelo lezenzululwazi ngezempilo nelobunjineli.